Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing ikan wader. Eh, Mancing ikan wader. Kali ini kita pakai joran bambu. Siapa tahu hari ini lumayan beruntung. Kita coba ya. Ini teman-teman, inilah spotnya teman-teman. Ah, inilah teman-teman. Kecil-kecil ya teman-teman ya. Ikan wader yang kecil-kecil di sini teman-teman. Cuman seru teman-teman. Langsung disambar teman-teman. Strike teman-teman. Ini teman-teman. Lihat namanya teman-teman. Ikannya kecil-kecil teman-teman, jadi nggak ada yang besar-besar teman-teman. Digoreng kering, disambal, bisa untuk berbuka puasa nanti sore teman-teman. Strike lagi teman-teman. Udah dapat 3 ekor teman-teman. Oke teman-teman, strike lagi teman-teman. Nampak teman-teman. Kalau tenang gini biasanya habis umpan teman-teman. Nah, habis teman-teman. Spotnya seperti ini loh teman-teman. Kalau teman-teman bisa lihat, ini tepatnya di Kabupaten Rokan Hilir, Riau ya teman-teman. Di sini rata-rata ikannya kebanyakan ikan wader ya teman-teman. Untuk ikan betoknya di sini belum musim teman-teman.